Tripurani BJP IPF ti hapang Tripura hani lukurakno kogrima tongo Agartala airport na Maharaja Bir Bikram airport sinamfuro airport je Sakhalaimwng rok saklai jakhe Kokborok bai bo Sakhalaimwng saklai jakna hinai ahai khalai no bisi kabang malai thangka phiaba tabu Maharaja Bir Bikram airport Kokborok bai Sakhalaimwng saklai jagya abuna rogi bokha bising bokha tulaijak tongkosang tangi janai lukurok Tini sangrong salo YTF eba kheba Youth Tripura Federation ni bokhaktei Northeast India ni Agartala Tripura ni MBB eba kheba Maharaja Bir Bikram ni Airport Director IPA College Chandra Minani thani kaini Sanmwng blaino tei Sanmwng ya falakha Sanmwng tongo kaisa Hindi Maharaja Bir Bikram Airport English Hindi tei Bangla bai simino Sakhalaimwng saklai jago phiaba Tripura ni ha angtise Tripura sarokni Kokborok bai kok Sakhalaimwng saklai jagya abuni bagai dakti Kokborok bai bo Sakhalaimwng saklaina bagai sanlakha Te kaisa hinke Tripura ni paithak habu bagrano borom riwai Maharaja Bir Bikram ni munge airport mung te mangthongbo kaisakha phiaba abo kacham airport phiaba katal Maharaja Bir Bikram airport mung simino Maharaja Bir Bikram ni mangthong hinke kurai abono rogino Maharaja Bir Bikram airport dakti Maharaja Bir Bikram ni mangthong kaina bagi bo Sanmwng sanlakha Tripura Motha ni sikla fan YTF ni singtini oro airport director ni oro sing deputation place kaya sini bubagrani leadership ni bisingti sing YTF ro director bhai memorandum kai submit thebe ke o memorandum mo sijak tongo je tabuk airport je announcement mani omo English tai Bengali wongi tongo sing kunu language ni against ya kunu bhasha ni against ya tangi Kokborok be India ni tai Kokborok be ma khainai hani ne singtini oro deputation place khepe ta kaisa kok ke je tabuk norong nugo koek bosor sakang statue inauguration ngkha sini prime minister of India hai inauguration khepe ke oro statue kaisa kotorma Maharaja Bir Bikram je do airport bo Maharaja Bir Bikram khailangmani bin mungtino as bosor pore bo ngkha ngkai o statue tabuk hani khiklai jeli tongo kasam airport omkunu use boinya mane o airport kunu working boinya tongo ngkai so sing o deputation o memorandum o kogu sikya je ketal statue borok tomno tai sing kogu salini ke borok bai borok omno sewi oro tlangmaya omo to ono kotorma statue okay oro bo sing sin memorandum omno sija je ketal statue kaisa Maharaja Bir Bikram ni kotor ma khai o ketal terminal o ketal international je Maharaja Bir Bikram airport je ketal building o oro ma khainai ketal mas namna hini o duita issue no main issue sing omono director emalake sin YTF ni team tongoro jotona okay omono borok sing kogrika sing jesak dati manchak sing norong o demand no sing sini higher authority be bong higher authority be borok salai delhi bo sing no sanai buruk ngai India sini YTF ni GS bo contact tongnai touch tongnai sini o director bai thaike kognai ga thasinga director bo sing kogrika jesak dati manchak bo khainai singbo director no sai ka buka sini omo judi o koek mas ni bisinga ungyang khai sing tebo brihator andolon khainai sini o Kokborok language by announcement judi nya khai te Maharaja Bir Bikram statue judi oro tlangai statue judi ketal samya khai singbo tebo kotor agitation khaini hani sing director no sai ka after director te sawo bo joto airlines company rok bai Indigo hindi Flybe hindi abu ketal je airlines tongmani Air India tai Akangsha rok jotobai Akasha jotobai borok kok salai je airport authority bongbo bisingo kai ampro announcement rok borong bo kai duty tong rule tong so ro dui tinta association ni rule tong rule plan go amaina bo kogrika singno bor jotobai meeting khailei te bong higher authority je dilli tong nai boro kok salai jesak dati manchak borok sini o memorandum submit khaimono sino issue songo borok solve khaina han